كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. АллахӀа Ӏазза ва Джалла, АллахӀа сифаташ ду, цу АллахӀа хаза хилла йолуш йолу цӀераш ю. АллахӀо билгалъяьккхина, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина долуш долу АллахӀан сифаташ ду. ТӀаккха цараха, оцу АллахӀан сифаташаха, сифат ду АллахӀа лакхахь хилар, лакхахь бохуш долу, Ӏарш тӀехь хилар бохуш долу сифат. Иза ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏеламчу барт хилла АллахӀана сацийна хилла долуш долу сифат ду иза. ТӀаккха и сифат салафаш цу хьокъехь хӀун аьлла, салафашкара деанарг лугӀатехь, Ӏарбойн маттахь цуьнан долуш долу маьӀна, кхин а цуьнах Ӏеламчу наха тафсирехь дина долуш долу маьӀна хьахдеш, цуьнах лаьцна цхьа кӀеззига хьахо хьовсур ду вай, хӀара цуьнах дийца, оцу АллахӀан сифатах дийца, иза лакхахь хилар, иза Ӏарш тӀехь хилар дукха ду. Дуккха а аяташ ду, дуккха а хьадисаш ду, сахьабашкара даьхкина ду, табиӀинашкара дуккха а къамел ду цу тӀехь, Ӏеламчу нехан барт хилла. Иза ду шадерг дийца дукха хир ду. ТӀаккха АллахӀо Къуръан чохь боху: «الرحمن على العرش استوى». «الرحمن على العرش استوى». ТӀаккха оцу аятахьа истиваъ бохуш долу маьӀна, хьалаваьлла, лакхаваьлла бохуш долу маьӀна, и цуьнан Ӏарбойн маттахь, хӀунда аьлча вай Ӏарбойн мотт бу иза, Ӏарбойн маттахь доьссина Къуръан ду, Ӏарбошна юкъахь муха лелош хилла и маьӀна. И истиваъ бохуш долуш долу маьӀна, цуьнан царний цхьа хьарп, цуьнан цхьа элп хӀоьттина далахь, масалан, ила хилойла, тӀаккха, Ӏала хилойла, масалан, Къуръан чохь АллахӀо: «هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء». Цул тӀаьхьа стигала велла. ТӀаккха иштта Ӏала маьӀнангахь дина, вай хӀинца деш долу аят: «الرحمن على العرش استوى». Иза Ӏеламчу наха цуьнан муха маьӀна даьккхина? Суннатехь, ахӀлу сунна хила болуш болу Ӏеламчу наха истиваъ бохуш долчу маьӀнана муха маьӀна даьккхина аьлча, Абу Ӏабдуллах ибнул АӀраби бохуша, 150, 150 шарахь дуьнен чу ваьлла ву иза. Хьалха зама ю-кх иза, шолгӀа 100 шо ду-кх и пайхамар дӀаваьлла. Иза оцу шолгӀа 100 шар чохь хилла Ӏелам стаг ву иза, лугӀатангахь имам хилла ву иза. Имамул лугӀа, Ӏарбойн мотт чӀогӀа бевзаш. Цо боху, оцу Ибнул АӀрабис боху, Дала къинхетам бойла цунах: «إن ابن أبي دؤاد الجهمي». Абу Дуад бохуша, Джахми, АллахӀан сифаташна инкарло еш, АллахӀ Ӏарш тӀехь вац бохуш, кхидолу АллахӀан сифаташна инкарло еш йолуш йолу, боьха хилла волуш волу Джахми, «سألني», цо шега хаьттира боху: «أتعرف في اللغة استوى بمعنى استولى؟» Хьуна хаьий, элира цо, хьуна девзий, лугӀатангахь, Ӏарбойн маттахь хьуна девзий, истава бохуш долу маьӀна иставла аьлла маьӀна девзий хьуна цуьнан? Тахана дуккха а хеза-кх вайна цигахь лууш долу маьӀна истава дац, иза иставла ду аьлла. Истава бохуш дерг лакхаваьлла, дӀанисвелла бохуш долу маьӀна ду, иставла аьлча цхьана хӀуманна дола дина бохуш долу маьӀна ду, цхьана хӀуманна урхалла дина бохуш долу маьӀна ду. И маьӀна оцу истава бохуш долчу дешан маьӀна, и иставла аьлла маьӀна хаьий хьуна аьллачу хенахьа, فقال: «لا أعرفه», аьлла. Оцо элира, лугӀатангахь имам хилла волуш волу Ибнул АӀрабиса ца хаьа шена, иштта маьӀна дац цуьнан аьлла цо. Иштта боху, قال أبو سليمان داود بن علي. Цо дуьйцу, шаьш дара боху оцу вай хӀинца вийцина хилла волуш волу имам Ибнул АӀраби волчохьа, فأتاه رجل فقال له, цхьа къонах тӀе а веана, элира боху цо: «ما معنى قول الله عز وجل: الرحمن على العرش استوى؟» ХӀун маьӀна ду АллахӀа стигал Ӏарш тӀехь ву бохуш дерг, АллахӀ Ӏарш тӀехь ву бохуш долуш долчу маьӀна, оцу дешан хӀун маьӀна ду аьллачу хенахьа, فقال: هو على عرشه كما أخبر عز وجل. И АллахӀо ша ма-дийццара, цу Ӏарш тӀехь ву-кх иза аьлла цо. فقال, оцу веана хаьттинчо элира, فقال: يا أبا عبد الله، ليس هذا معناه، إن معناه استولى. ХӀай Абу ӀабдуллахӀ, цуьнан маьӀна ахь ма-боххура ма дац, цуьнан маьӀна استولى маьӀна ма ду, элира цо. Яъни дола дина, урхалла дина бохуш долу маьӀна ма ду цуьнан. فقال: اسكت, дӀасаца, элира цо цуьнга. ДӀасаца, ما أنت وهذا, ахь хӀун дуьйцу, элира цо. Ахь дуьйцург а, и маьӀна а хӀун ду, элира цо. Ахь дуьйцуш дерг а, استولى маьӀна а хӀун ду? لا يقال استولى على شيء إلا أن يكون له مضاد. استولى, урхалла дина, дола дина ма ца олу хӀуманна, цхьанний хӀуманна, цхьана хӀуманна дола дина ма ца олу, цунна дуьхьала, цунна дуьхьало еш кхин хӀума долуш бен. Масалан, فإذا غلب أحدهما قيل استولى. Цаьршиннах цхьаъ тоьлча, масалан, тӀаккха олуш ма ду иза, цо урхалла дина, масалан, цхьана гӀала хьаяьккхи цо, цхьана гӀалана тӀехӀоьтти иза, цхьана гӀалана урхалла ди цо, хӀунда аьлча шина стага къевсина долуш долчу хӀуманна тӀехь цигахь урхалла дар бохуш маьӀна ма ду иза, аьлла цо. ТӀаккха кху къамелехь гучудолу вайн оцу استوى бохуш долу дешана استولى аьлла маьӀна даьккхуш верг, иза цхьа а нийса маьӀна ца хилар, иза харц маьӀна хилар. ХӀунда аьлча цхьа а маьӀна дац цуьнан استولى аьлча, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏаршан бен дола ца дина тӀаккха цо дуьйцучунна тӀедоьгӀча. Цара иза Ӏаршан тӀехь дола дина олу цара, Ӏарш тӀехь вац АллахӀ, Ӏаршан дола дина цара, Ӏаршан урхалла дина цо. ТӀаккха Ӏарш йоцучу кхин хӀуманна урхалла деш вац АллахӀ, я и Ӏарш хьакъастора хӀун маьӀна дара цуьнан? Иза догӀуш маьӀна дац иза. وسئل خليل بن أحمد, хаьттира боху, АллахӀ реза хила, къинхетам бойла цунах: هل وجدت في اللغة استوى بمعنى استولى؟ Ӏарбойн мотт лугӀатангахьа хьуна карадиний аьлла, استوى бохуш долу маьӀна استولى аьлла. ХӀорш лугӀат йовзуш, Ӏарбойн мотт бевзаш, къорггера цу маттехь имамаш хилла, хьалххе, хьалха дӀаяханчу замангахь хилла Ӏелам нах бохуш. Цо элира: فقال: هذا ما لا تعرف العرب ولا هو جائز في لغتها. И ахь дуьйцуш долу хӀума, оцу استوى бохуш долчу дешан استولى аьлла маьӀна даккхара, Ӏарбошна девзаш хӀума дац хьуна иза, аьлла цо. Ӏарбошийн маттахь деана дац хьуна и маьӀна. ولا هو جائز في لغتها. Я оцу Ӏарбошийн маттахьа мегаш дац хьуна и маьӀна. Иза нийса хуьлуш дац хьуна, элира цо. Иштта боху, قال بيان بن أحمد: كنا عند القعنبي. КъаӀнаби бохуша, Шайхул-Ислам олуш, имам Шайхул-Ислам олуша, иштта 151-гӀа, 131 шарахьа, хиджри, 131 хиджри. Цу хенахь чохь дуьнен чу ваьлла волуш волу, цо боху: فسمع رجلا من الجهمية, жахмиятех болуш болу цхьана стаго олуш хезира цунна: الرحمن على العرش استوى аьлча, استولى аьлла маьӀна доккхуш хезира цунна. فقال القعنبي, элира: من لا يوقن أن الرحمن على العرش استوى كما تقرر في قلوب العامة فهو جهمي. Нагахь санна цхьаъ валахь, АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар хила ма-веззара, АллахӀо ма-аллара, АллахӀ цига Ӏарш тӀехь хилар шен дог теш воцуш верг, массочу нехан дегнаш чохь ма-хиллара иза, массеран дегнаш чохь ма-хиллара и, АллахӀ цу стигалахь цу Ӏарш тӀехь хиларх тешаш воцуш верг, فهو جهمي, иза жахмит ву хьуна. И жахмиташ бу хьуна уьш, Ӏеламчу наха шайн заманахь такфир дина хилла болуш болу. ТӀаккха АллахӀан сифаташ дӀадохуш, АллахӀан сифаташ галдохуш хилла болуш болу нах бу уьш. ХӀара лугӀатангахь долуш долу маьӀна дара оцу дешан. ТӀаккха تفسير الاستواء عند أهل السنة. Ахьлу сунна вал жамаӀа болуш болчу нахана гергахь АллахӀ Ӏарш тӀехь ву, АллахӀ Ӏарш тӀехь ву бохуш долуш долу хӀума. Цуьнан тафсир муха дина тӀаккха Ӏеламчу наха, ахьлу сунна болуш болу Ӏеламчу наха? الاستواء صفة ثابتة لله تعالى بالقرآن والسنة، وقد أجمع السلف الصالح على إثباتها. И АллахӀ Ӏарш тӀехь ву бохуш долуш долу хӀума, иза АллахӀана сецна долуш долу сифат ду хьуна иза. Къуръанаца а ду, суннатаца а ду, ахьлу сунна вал жамаӀа хилла болуш болу салафаша, нийсонан тӀехь хилла болуш болу салафаша, иза сацор тӀехь церан барт хилла ду хьуна. И сифат АллахӀана баккъала а АллахӀан сифат хилар царна. وأهل السنة يثبتون لله تعالى هذه الصفة إثباتا حقيقيا على ما لا يليق به سبحانه وتعالى. И сифат ахьлу сунна болуш болу Ӏеламчу наха и сифат сацадеш ду хьуна АллахӀана бакъ долуш долу, хьакъикъатан бакъ долуш долу сацош ду хьуна иза, жахмиташа ма-баххара, мажазан дац хьуна, цхьа образный ду цига лууш дерг, баккъал долуш долу маьӀна дац иза бохуш, иштта сацош дац, баккъалх долуш долу маьӀна сацош ду ахьлу сунна вал жамаӀаса, и маьӀна галдоккхуш дац, и маьӀнан меттина кхин маьӀнаш догӀуш дац, я иза АллахӀ Ӏарш тӀехь ву аьлча цхьанна а хӀуманах тарвеш а дац иза. Муха бохуш долу хӀума АллахӀан хьокъехь олуш дац. Муха ву иза? Имам Маликига цхьамма хаьттинчу хенахь, «الرحمن على العرش استوى», истива муха ю цуьнан аьлча, «الاستواء معلوم وكيف مجهول». Истива, АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар, иза хууш ду, муха ву хууш дац аьлла цо. Цуьнан хеттар бидӀат ду, и АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар, цуьнца ийман диллар важиб ду, и хеттарш дарра, муха ву иза цу тӀехь бохуш долу. Тахана ма-дарра жахмийча ма-дарра, Ӏарш кхоллале мичахь вара АллахӀ бохуш. И Ӏарш кхоллале, и Ӏарш АллахӀа ша хьашт волуш кхоьллинчу санна, масалан, тӀаккха мича сахьабичо, муьлххачу табиӀинчо аьлла и хӀума. Ӏарш кхоллале мичахь вара иза, хӀоккхахь хилча мичахь вара иза бохуша, нахана шеконаш етташ, шайн кхин дало хӀума ца хилча, и хӀуманаш дуьйцу цара. ТӀаккха и ташбихӀ яр, АллахӀ цхьана хӀуманах тарвар, иза ахьлу сунна вал жамаӀа некъ бац иза. Кайфа бохуш долу, муха бохуш долу маьӀна АллахӀан хьокъехь Ӏазза ва Джалла лелош дац. Иза хаттар дар а бидӀат ду аьлла имам Маликс, АллахӀ реза хила цунна. ТӀаккха, ومما ورد عن السلف الصالح وغيره من أهل اللغة في معاني الاستواء. Салафашкара деанарг, тӀаккха лугӀатангахь болуш болу, Ӏарбойн мотт бовзаргахь болуш болу Ӏеламчу нахагара деанарг, истива бохуш долу деша, истива, истава аьлча, بمعنى علا. И истава бохуш дерг Ӏала, лакхаваьлла боху, хьалаваьлла боху маьӀна ду цуьнан. Иза аьлла хьуна Муджахидс дина цуьнан тафсир, иза Бухарис далийна цуьнгара. ТӀаккха Абу Ӏубайд МаӀмар бин Мусанна, цо аьлла иза, Мухьаммад бин Джарир ат-ТӀабари, хӀорш баккхий хилла болуш болу муфассирш бу хӀорш. Абул Ӏаббас СаӀлаб Ахьмад бин Яхьъяс аьлла иза. И маьӀна, истава бохуш дерг Ӏала бохуш долу маьӀна ду аьлла. بمعنى ارتفع, хьалавалар, лакхавалар аьлла маьӀнахьа лелийна иза. ХӀара маьӀнаш Ӏарбойн маттахь хӀоранна шайн говза маьӀна хуьлу, нохчийн маттахь кхин оццул маьӀнаш ца довлу церан, лакхавалар, хьалавалар бохуш долу. Лакхавалар, хьалаайдалар, ارتفع, хьалаайдалар бохуш долу маьӀна дина цуьнан. Иза Ибн Ӏаббасигара деана, радияллаху Ӏанхума, Хьасанул Басригара деана, РабиӀ бин Анасигара деана, Халил бин Ахьмадигара деана, Бишр бин Ӏумар аз-Захраничуьнгара деана. Иза цу Бишр бин Ӏумар аз-Захрани, рахьимахуллах, قال: سمعت غير واحد من المفسرين يقول, дуккха а муфассирш олуш хезира шена аьлла-кх цо, الرحمن على العرش استوى аьлча, أي ارتفع, хьалаайвелла иза, хьалаваьлла иза. Оцу Ӏарш тӀе хьалаваьлла АллахӀ боху маьӀна ду иза аьлла. ТӀаккха Ибн Джарир ТӀабарис боху, БагӀавис далийна иза. ТӀаккха بمعنى صعد. Хьалаваьлла бохуш долу маьӀнангахь лелийна истава. Иза Фураъс аьлла, ثم استوى أي صعد. Хьалаваьлла иза. قال Ибн Ӏаббас аьлла. Абу Ӏубайд МаӀмар бин Мусанна. ТӀаккха цо а далийна иза. بمعنى استقر, цу тӀехь сецна боху маьӀна ду. Цхьана хӀуманна тӀе хьалаваьлла, тӀехь сацар, дӀачӀагӀвалар маьӀнангахь леладина иза Ӏабдулла бин Ӏаббасигара, радияллаху Ӏанхума, далийна, Муджахидигара далийна. ТӀаккха Калбигара, тӀаккха Мукъатилигара, Ӏабдулла ибн Мубаракигара, Ибн Къутайбигара, Ибн Ӏабдил-Барригара, Абу Исмаилул ХӀарави في تفسير باللغة الفارسية. ТӀаккха оцу Абу Исмаилул ХӀаравичо аьлла-кх, ثم استوى على العرش бохуш дерг, استواء في لغة العرب يأتي بمعنى الاستقرار. Ӏарбойн маттахь истава бохуш долу маьӀна истикърар маьӀна ду, тӀехь дӀачӀагӀвалар, дӀасацар цу тӀе бохуш долу маьӀна догӀу цуьнан аьлла цо. Масалан, إذا استويتم عليه, шу цу тӀехь дӀанисделча, дӀачӀагӀделча, واستوت على الجودي, Иза Нухь-пайхамара хӀордкема дуьйцучу хенахь оцу лам тӀехь сецира иза аьлла долуш долу маьӀна. واستوت على الجودي, цу лам тӀехь сецира иза. ТӀаккха оцу Абу Ахьмадул Къассаби, АллахӀ реза хила цунна, шен Ӏакъидата, шен замангахьа Ӏакъидат, иза маца ду хьуна аьлча, 100 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа. Хиджри долуш долу 100 шо дӀадаьлла, 105-й шарахьа, цу хенан чохь, начале, цу хенахь яздина, цо вахьайлина хилла йолуш йолу Ӏакъидат, цо вахьайлина ахьлу сунна вал жамаӀа нехан Ӏакъидат хилла. Цу Ӏакъидат тӀера араваьлларг, цу Ӏакъидат чуьра араваьлларг, цуьнга тоба дайта аьлла а хилла цо. То есть и Ӏакъидат чуьра хӀара ша йийцина йолуш йолу Ӏакъидат, ахьлу сунна вал жамаӀа йолуш йолу Ӏакъидат, иза къобалъеш воцург, цу тӀехь воцург, цуьнга тоба дайта аьлла хилла цо. ТӀаккха муӀтазилийша я, рафидша я, хаварижша, царах болуш болу. Цу чохь цо цу Ӏакъидатанга хьахдинарг хӀун ду? Цо боху: «خلق العرش لا لحاجة إليه». АллахӀа Ӏарш кхоьллира, цунна хьашталон ца кхоьллира цо иза. ХӀара ду-кх жоп, Ӏарш кхоллале мичахь вара АллахӀ бохучарна. Ӏарш кхоьллира цо, хьашталон ца кхоьллира цо и Ӏарш, шен хьашт долуш кхоьллина яц АллахӀа. «فاستوى عليه استواء استقرار». АллахӀ цу Ӏарш тӀехь хьалаваьлла, Ӏарш тӀехь ву иза, дӀанисвелла иза, «استقرارا كيف شاء وأراد», шена луъучу кепара, шена ма-лаъара цу Ӏарш тӀехь сецна иза аьлла, маьӀна дина цо цуьнан. «لا استقرار راحة كما يستريح الخلق». СадаӀа, цхьа адамаш ма-хиллара, цхьа садаӀа ваха хууш санна, садаӀа хьалаволуш санна цхьа хӀуманна тӀе, иштта и дац хьуна иза аьлла цо. Иза, тӀаккха, хӀара тайпа долуш долу къамел салафашкара дукха ду хӀара дало. ТӀаккха кху хьокъехь даьхкина дуккха а хӀуманаш ду. Иштта, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслимс, тӀаккха Муватта чохь имам Маликс а далийна хилла долуш долу хьадис ду-кх иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и цхьа лай хилла-кх, лай тӀеялийначу хенахь, «أين الله؟» аьлла цо. «أين الله؟» бохург, мичахь ву АллахӀ? АллахӀ мичахь ву аьлла хаьттина-кх пайхамаро оцу лайга. «في السماء», элира цо, стигалахь ву аьлла. ТӀаккха цхьа хӀума хааде, стигала аьлча, нагахь санна стигалахь ву АллахӀ аьлча, цунах лууш дерг хӀун ду? Иза лакхе ю иза, лакхахь хилар. «في السماء» аьлча, Ӏарш тӀехь ву бохуш долу маьӀна ду. Тахана массо а нехан, простой нехан дегнаш чохь йолуш йолу Ӏакъидат ю иза. ХӀунда аьлча оцу лакхахь волуш волу АллахӀо олуш ду муьлхха а адамо. Нийса АллахӀо шен и фитрата шен чуьра галъяьлла воцу, гал ша яккхаза воцуш волчунна, шен и нийса йолуш, АллахӀ ша ма-кхоллара тӀехь волчунна, цуьнах тешар муха ду, АллахӀ лакхахь хилар ду. Вай хьекъалца ма ду иза. Тахана доӀа дечу хенахь ши куьг хьала хӀунда айдо до, тӀаккха кхара ма-баххара цхьанхьа вац бохучу, оцу цаьрга ладоьгӀучу, цхьаболчу наха ладоьгӀучу, цхьанхьа ваъ вац АллахӀ. Лакхахь вац, дехьа вац, сехьа вац, тӀаккха Ӏалам чохь вац, Ӏалам тӀехула вац, халкъах дӀакъаьстина а вац бохуша, я массо а меттехь ву бохуша, и галъевлла хила йолуш йолу иза жахмитийн Ӏакъидат юьйцу. ТӀаккха тахана наха, масалан, доӀа дечун до, раз ши куьг дохуьйтий ца до, я лаьтта агӀор ваӀа а дохуьйтий, лакха хьалайдо, хӀунда аьлча адамашийн даг чохь ду иза, хьекъалца АллахӀа чудиллина иза лакхахь хилар. АллахӀ лакхахь хилар. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина оцу тӀеялийна хила йолуш йолу лайга: «أين الله؟» Мичахь ву АллахӀ? Цуьнан Ӏакъидате хьожуш пайхамар. Иза бусулба яц. Цу хьадисехь доккха масал ду, и Ӏакъидат. Цо аьлла-кх: «في السماء», стигалахь ву АллахӀ аьлла. ТӀаккха кхо аьлла: «Ша мила ву?» аьлча, «Хьо Делан элча ву», аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалхийта ахь, маьршийта ахь, иза муъмин ю хьуна иза, ийман диллина ю хьуна иза аьлла. ТӀаккха гой, цу хьадисехь, оцу Захабис боху шен Ӏулув олуш долу жайни чохь, оцу хьадисангахьа шиъ а хӀума ду хьуна боху цо. Дуьххьара дерг, иза бусулба стаго мичахь ву АллахӀ аьлла хаттар дан йиш хилар. ХӀунда аьлча пайхамаро мичахь ву АллахӀ аьлла хаьттина. ШолгӀа долуш долу, цуьнгахь долуш долу хӀума ду хьуна, и хаьттинарг, нагахь санна шега хаьттинарг ву иза, и лай хилла-кх, цо «في السماء» алар ду хьуна, стигалахь ву АллахӀ алар. Нагахь санна, «فمن أنكر هاتين المسألتين فإنما ينكر على المصطفى». ХӀара ши хӀуманна инкарло йинарг, то есть АллахӀ мичахь ву ала мегаш дац аьлларг, я АллахӀ стигалахь ву аьлла волуш волу стагана инкарло йинчо боху Захабис, цо пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, инкарло йина хьуна цунна. Ткъа АллахӀо Къуръан чохь боху: «أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض». Шу маьрша ду те, боху АллахӀо, стигалахь волчех? Стигалахь волчех маьрша хилла те шу, шу лаьтта бухахь АллахӀо, и лаьтта датӀа а даьтта, лаьтта бухахь бахар ду-кх, иза шайна дийр дац аьлла, маьрша хилла те шу, боху АллахӀо. ТӀаккха оцу аяташна имам Лалакаиса «Шархь иӀтикъад ахӀли сунна» шен жайни чохь боху: «فدلت هذه الآيات», хӀара аяташ тӀенисво хьуна, «أنه تعالى في السماء», АллахӀ стигалахь хилар. Вай ма-аллара, стигалахь аьлча, лакхе ю лууш ерг, Ӏарш ю иза, стигалнаш тӀехула йолуш йолу Ӏарш тӀехь ву бохург ду. «وعلمه بكل مكان», оцу АллахӀан Ӏилма массо а меттехь а ду цуьнан. Латта тӀехь а ду, стигалахь, массо а хӀума хууш ву иза, ша Ӏарш тӀехь ву иза. Иза дийцина ду хьуна пайхамар асхьабашкара, Ӏумаригара, Ибн МасӀудигара, Ибн Ӏаббасигара, Умм Саламатигара, тӀаккха табиӀинашха РабиӀат бин Аби Ӏабдиррахьман, Сулайман бин Тайми, тӀаккха Мукъатил, тӀаккха фукъахӀаашах, фикъхӀангахь хилла болу Ӏеламнаха Малик ибн Анасигара, Суфьяну Савригара, Ахьмад бин Хьанбалигара хьадеана долуш долу хӀума и ду. ТӀаккха Хьафиз ибн Ӏабдил-Баррас боху цуьнан маьӀна: «Ӏала», السماء, стигланаш тӀехь ву боху маьӀна ду цуьнан, Ӏарш тӀехь ву маьӀна. يعني على العرش, Ӏарш тӀехь ву бохуш долу маьӀна ду цуьнан, аьлла цо. ТӀаккха оцу قال ابن عبد البر боху, цо боху: أهل السنة, ахьлу сунна болуш болу Ӏелимнехан барт хилла бу хьуна боху цо. Мича хӀуманна тӀехь барт хилла? على الإقرار بالصفات الواردة كلها في القرآن والسنة والإيمان بها وحملها على الحقيقة لا على المجاز. Ахьлу сунна болуш болу Ӏелимчунехан барт хилла бу хьуна АллахӀан сифаташ даьхкина долуш долу, АллахӀан сифаташ, масалан, стигала Ӏарш тӀехь ву алар, АллахӀ гуш ву алар, АллахӀ велалуш ву алар, тӀаккха АллахӀ ког хилар дан хилойла, АллахӀ куьг хилойла, АллахӀ бӀаьрг хилойла, хилойла, гуш хилар, хазар, мел долуш долу сифат диъана долуш долу, Къуръанца а, суннатехь диъана хилла долуш долу массо а сифат, цуьнца царна ийман дуьллуш бу хьуна ахьлу сунна вал жамаӀа. И сифаташ тӀедуьгуш ду хьуна бакъ хилар тӀе. Цхьа образный тӀедуьгуш дац хьуна уьш, бакъ хиларна тӀедуьгуш ду хьуна уьш. Цуьнах тешаш бу хьуна ахьлу сунна вал жамаӀа болуш болу Ӏелим нах. ТӀаккха и АллахӀ стигалахь Ӏарш тӀехь вац бохуш болуш болчу наха хӀун до хьуна аьлча, цара олу, иза адамах тарвар ду иза. Ахьа хӀун дуьйцу Ӏарш тӀехь, хӀара хӀокху къамелехь вайна гуш ду-кх, баккхий хилла боху умматехь ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏелимчу наха иза дийцина хилар, АллахӀ Ӏарш тӀехь ву бохуш хилла хилар. Кхара олу, адамах тарвеш ву АллахӀ сифат, иштта хьалаваьлла аьлча, я АллахӀ дуьненан стигала тӀе вахьа аьлча, хьо АллахӀ адамах тарвеш ву, адамах тарвеш вац. Дика ду тӀаккха, и сифат дӀадаккха, и сифат дӀадоккху ахьа, хӀунда аьлча цхьа передвижение яр бохуш долу хӀума адамийн сифат ду иза, хорошо, и дӀадоккху вай. Хазар бохуш долу сифат хьенан ду? Адам хезаш дуй? Хезаш ду. АллахӀ хезаш вуй? Хезаш ву. Но цхьаммо олий цхьаннен коьрта а догӀий, АллахӀ хезаш ву адамийн хазар санна, ца олу. Адам гуш ду, тӀаккха АллахӀ гуш ву. Цхьаммо олий, АллахӀ гара адамийн гар санна ду, ца олу. ТӀаккха АллахӀ оьгӀазвоцуш ву, адам оьгӀаздоцуш ду. Сифат ду адамийн оьгӀаздоцуш хилар. Ткъа АллахӀ оьгӀазвахар, адамийн оьгӀаздахар цхьатера дац. АллахӀ реза хуьлуш ву, адам реза хуьлуш ду. АллахӀ реза хилар, адамийн реза хилар цхьатера дац иза. ТӀаккха тамаш бар бохуш долу, АллахӀ тамаш бо бохуш долу сифат АллахӀца а ду, тӀаккха адамашца а ду тамаш бар бохуш долу. АллахӀ тамаш бар, адамийн тамаш бар цхьатера дац. Масалан, куьг аьлча, АллахӀ шен шина куьйга кхоьллира ша Адам аьлча, масалан, ши куьг АллахӀа а ду, ши куьг адамийн а ду. Делахь и АллахӀ куьйгаш, адамийн куьйгаш цхьатера дац. Я даже АллахӀ Ӏазза ва Джалла, субхьанаху ва таӀала, массо а хӀуманах цӀена ву иза, АллахӀ сифата ши куьг аьлча, муха хир дара адамах тера, АллахӀо кхоьллина долуш долу адамаш ца хилча цхьатера сифаташ. Даже АллахӀ кхоьллина адамашна юкъахь ца хуьлу цхьатера, цхьаволчун деха хуьлу, цхьаволчун доца хуьлу, цхьаволчун дерстина хуьлу, цхьаволчун оза хуьлу, тӀаккха хьайбанаш шай, акхарош шен, адамийнаш шай цхьатера ца хуьлу. Масала, адамийн шен кепара бу шен когаш, шен куьйгаш, акхарош шен кепара бу шен когаш, шен куьйгаш. ТӀаккха вай мел долу сифат дӀадаккха деза вай. ХӀунда аьлча адамашца ду дукха сифаташ, АллахӀо шен ду бохуш долуш долу сифаташ. ТӀаккха хазахетар, оьгӀазвахар, тӀаккха кхидӀа долуш долу, вай дийцина хила долуш долу сифаташ, и массо а даьхкина долуш долу сифаташ, дуккха а сифаташ ду АллахӀо адамашкахь дина и тайпа долуш долу сифаташ. Ну, вай уьш дӀадаха йиш яц, и сифаташ. Уьш дӀадаха йиш яц, я вай ца олу, хьекъал долуш волу стаго ца олу, и сифат адамийн сифаттай, АллахӀан сифаттай цхьатера ду. Ну, АллахӀо шен боху и сифат ду, вай цуьнца баккъала а ийман дуьллуш ду вай. ТӀаккха, масалан, оцу лайга хаьттина-кх, оцу лайс хаьттинчу хенахь, мичахь ву АллахӀ аьллачу хенахь, стигалахь ву аьлча, пайхамаро иза муъмин ю аьлла. ТӀаккха Даримис боху, оцу джахмийчана, ар-радду Ӏалал джахмийя аьлла шен жайни чохь, джахмийчана опровержение чохь цо боху, пайхамарийн дашангахь, айна АллахӀ бохуш долу, пайхамарийн АллахӀ мичахь ву бохуш долчу дашангахьа, такзибун ли къавли ман якъулу хӀува фи кулли макан. Иза къамел харцдар ду хьуна ша бохуш волуш волчу стега, АллахӀ массо а меттехь ву бохуш волчу стега къамел харц хилар билгалдоккху хьуна цо, хӀунда аьлча айна бохуш долу дош, айна аьлла цхьана хӀуманна куц хӀоттош дац цо массо а меттехь йолуш йолчу хӀуманна. Мичахь аьлла, мичахь аьлла куц хӀоттош дац массо а меттехь йолуш йолчу хӀуманна. ТӀаккха айна маца олуш ду? Где, масалан, где он? ТӀаккха где это, масалан, мичахь ву иза, мичахь ду и хӀума бохуш долу хӀума? Иза цхьана хӀуманах дӀакъаьстина долуш долчу хӀуманах бен олуш дац иза. Иштта цхьа хӀума, цхьа пространство тӀехьа, цхьа пространство дӀалоцуш йолуш йолчу хӀуманах бен олуш дац иза, мичахь бохуш долуш долу маьӀна. ТӀаккха иштта хӀара шадерш дийца дукха ду хӀара. Окху урокаш елла дуккха а ду ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидата. ТӀаккха, валлахӀи, хӀара Ӏакъидата, цхьаболчара ма-аллара, АллахӀ тарвеш боьха хила болуш болчу нехан Ӏакъидат яц хӀара. Иза йоций, дӀабахана мел болуш болу пайхамарший хила Ӏакъидат ю АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар, АллахӀ лакхахь хилар. Цу Шайхул Исламас боху: «أصل الاستواء على العرش ثابت بالكتاب والسنة». АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар сецна ду хьуна Къуръанаца а, суннатаца а, салафший, хӀокху умматехь хила Ӏеламчийн барт хиларца а. «بل هو ثابت في كل كتاب أنزل على كل نبي أرسل». Мелхано а боху цо, вай шариӀатехь, вай пайхамарамца хӀунда буьйцу ахь, дӀа мел вахана волуш волу пайхамар, АллахӀ ваийтина хила волуш волу пайхамар, АллахӀо мел доссийна хила долуш долу китаб, мел доссийна, стигалара мел доссийна хила долуш долу Къуръан, тӀаккха цу тӀехь а сецна ю хьуна Ӏакъидат. Цуьнан масал хӀун ду? ТӀаккха ФирӀавна, АллахӀ неӀалт хила цунна, и ФирӀавна ша боьхаллехь совваьлла хилла ву иза, шен мел долуш долчу хӀумангахь боьхалла кхин гена ца валлал генаваьлла хилла иза. Делахь а оцу ФирӀавнийн тахана болуш болу цхьаболчу нахал гӀолехь хууш хилла АллахӀ мичахь ву. Къуръан чохь, ГӀафира сурат чохь, 36-й аят, АллахӀо боху, ФирӀавнас элира: «يا هامان، يا هامان ابن لي صرحا». ХӀай ХӀаман, ХӀамана цуьнан накъост хилла, цуьнан заместитель, масалан, иштта накъост, гӀоьнча хилла цунна иза. Оцу ФирӀавно элира боху АллахӀа Къуръан чохь: «يا هامان ابن لي صرحا». ХӀай ХӀамана, шена лекха бӀов ехьа аьлла, шена лекха бӀов хилойла иза, гӀишло ю иза. Лекха гӀишло ехьа шена, «لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات». Ша кхача таллора-кх аьлла цо стигалахь йолуш йолчу билгалонаш тӀе. Оцу стигалахь, асбаб, и билгалонаш цхьаболчара стигалан некъаш тӀе аьлла, цхьаболчара стигалара хӀусамаш аьлла. Ша кхача таллора-кх аьлла-кх ФирӀавнаса, оцу стигалахь долуш долчу билгалонаш, оцу стигалахь долуш долчу некъаш тӀе кхача таллора ша, «فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا». Оцу Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан Дела ган мегара шена, оцу Муса пайхамаран Деле хьожур вара ша цига хьалаваьлла, оцу Муса пайхамаро дуьйцуш долуш долу хӀума харц хета шена аьлла-кх цо. И Муса пайхамар харц хета шена аьлла. ТӀаккха хӀокху къамелехь вайн билгал долу кху ФирӀавнига Муса пайхамаро АллахӀ вовза муха вовзийтина хилла, лакхахь волуш волу, Ӏарш тӀехь волуш волу АллахӀ вовзийтина хилла. И цунна иштта и дийцина дела, цуьнан и убеждение хилла и АллахӀ лакхахь хилар. ХӀунда аьлча цо аьлла-кх шена гӀишло йогӀу лекха а йолуш, цо хьала а ваьлла, цу стигала хьала а ваьлла, цигахь цхьа АллахӀан билгало юй хьажа, АллахӀе хьожур ву ша, оцу Муса пайхамаран Деле хьожур вара ша аьлла цо. ТӀаккха тахана цхьаболуш болчу нахалла дуккха а дика хууш хилла ФирӀавнина Ӏакъидат, АллахӀ мичахь ву. ТӀаккха дӀадерзош хьахор ду вай, и АллахӀан цхьа дазо дац, АллахӀ меттиг яц бохуш, и инкарло йинарш, уьш муьлш бу? Уьш дуьххьара хьан йина ю? أول من اشتهر عنه إنكار الحد لله تعالى هم الجهمية المعطلة. Уьш дер бу дуьххьара АллахӀан меттиган, АллахӀ меттиг яц бохуш, АллахӀ дозанна инкарло йинарш, гӀарбевлларш, уьш жахмийча бу хьуна уьш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла сифаташ галдохуш хила болуш болу. والنافون لعلو الله تعالى على خلقه. АллахӀ шен халкъ тӀехь лакхаваьлла вац бохуша, цара цу хӀуманна инкарло яр ду хьуна. Цул тӀаьхьа цаьргара хьаъ оьцуша, церах асар хилла, церан лелош долуш долу дин лелоша хьабаьхкина нах. ТӀаккха Ибн Таймияс ма-аллара, оцара АллахӀ тӀохалахь вац, иза Ӏалам чохь вац, Ӏалам тӀохалахь вац, иза а дац, важа а дац, дегӀ дац, хӀара а дац бохуша, меттиг яц бохуш долу, и цара дуьйцуш долу и хӀуманаш, уьш цхьа а, цхьана сахьабайчуьнгара, цхьана табиӀийчуьнгара деана дац и къамелаш, цара деш долуш долу къамелаш. Уьш цара шаьш юккъе а даьхна дийцина ду, дуьххьара и юккъе а даьккхина, уьш дийцина хила йолуш йолу тобанах, оцу боьхачу хила йолуш йолу оцу хӀуманашха хилларг ву имамул Жахмия, жахмийчийн имам ву иза, Жахм бин Сафван. Жахм бин Сафван бохуш, и боьха хила йолуш йолу Ӏакъидат йийцина хила волуш волу, и ву оцу хӀуманна инкарло йина хилларг. Даримис боху шен жайни чохьа, وادعى المعارض, يعني الجهمي, и ву цо вуьйцуш верг, и жахмит. И нийсонан дуьхьал ваьлла хила волуш волу. Цо кхайкхар дира боху цо, أنه ليس لله حد, АллахӀан хьад дац аьлла, АллахӀан меттиг яц аьлла. وهذا الأصل الذي بنى عليه جهم جميع ضلالاته، واشتق منه أغلوطاته، وهي كلمة لم يبلغنا أنه سبق جهما إليها أحد من العالمين. И дош ду хьуна оцу Жахмо аьлла хилла долуш долу, цул хьалха цхьаммо аьлла а доцуш. Цул хьалха оцу хӀуманна инкарло йина стаг вац. Иза АллахӀ меттиг яц, тӀаккха иштта дац, вуьшта дац бохуша, и къамелаша цара дийцина хилла долуш долу. Ибн Аби Хьатимас дийцина, АсмаӀичуьнгара. Оцу Жахми ша хилла а ца Ӏаш, цуьнан зуда а хилла оццул боьха хӀума. Оцуьнан зудчо аьлла-кх оцу: أن امرأة جهم لعنها الله وإياه. АллахӀ неӀалт хила аьлла цо. Цунна а, оцу зудчунна а, оцу Жахмин шенна а, оцуьнан зудчунна а АллахӀ неӀалт хила, كانت تسخر من الاستواء. Оцу АллахӀа ша лакхаваьлла бохуш долу, стигала Ӏарш тӀехь ву бохуш долуш долу, оцу истива бохуш долуш дашах кхаьрдаш хилла-кх иза, ша олуш: محدود على محدود бохуш. Дозан тӀехь доза долуш верг. Цхьа доза долуш долчу хӀуманна тӀехь, махдуда, цхьа доза тоьхна йолуш йолчу хӀуманна тӀехь доза тоьхна. Яъни АллахӀа кхаьрдаш хилла-кх иза. فقال الأصمعي, цо аьлла-кх: هي كافرة بهذا المقال. Кафир ю иза аьлла, цо аьлла долуш долчу дешнаца. Иза цо АллахӀо шен и сифат ду иза, АллахӀ Ӏарш тӀехь хилар. Цу сифатан цо инкарло йина дела, АсмаӀичо аьлла-кх, иза кафир ю, цо ша аьлла хилла долуш долу дешнаца. Цхьаъ а иза ву. Тахана болу а, хьалха дӀабахана хилла болу, оцу АллахӀан сифатан инкарло еш хилла болчу нехан имам а цхьаъ а Жахм бин Сафван ву. ТӀаккха вай имамаш, ахьлу сунна вал жамаӀа нехан имамаш вай хьахбира цхьаберш. ХӀорш хӀинцаленаш оцу жахмийчийн имамаш бу, АллахӀан сифаташна инкарло еш, цигахь лууш дерг и дац, иза цхьана а вац, хӀара ду, важа ду бохуша, церан хӀетахь дуьйна хьадахьаш долу къамелаш. Иза цхьаъ а Жахм бин Сафван ву церах, церан цхьа имам. ШолгӀа верг а Бишр Мариси олуша, кхин цхьа Делан мостагӀа хилла, иза ву. ТӀаккха ذكر ذلك عنه عثمان الدارمي في الرد عليه في كتاب النقد. Иза оцу Бишр Марисигара Ӏусман Даримис хьахдина иза, цунна опровержение чохь. وهو من نفاة علو الله تعالى، كما قال الدارمي. Даримис боху, и Бишрул Мариси вара хьуна боху АллахӀ лакхахь хиларна инкарло еш хилчарах. АллахӀ лакхахь хиларна инкарло еш хилчарах хьуна иза. ТӀаккха, وقد اتفقت الكلمة من المسلمين والكافرين, Ӏелимаш, бусулбачу нехи, не то что бусулбачу нехи, керста нехи а, церан дош цхьаъ хилла, уьш цхьана хӀуманна тӀехь сецна долуш долу хӀума ду хьуна, أن الله في السماء, АллахӀ стигалахь хилар. وحدوه بذلك إلا المريسي الضال وأصحابه. Оцу АллахӀана иштта доза АллахӀана иштта доза оццехь хьуна аьлла меттиг а, тӀехь и меттиг АллахӀан Ӏарш тӀехь хилара, иза билгал а яьккхина хьуна оцу бусулбачу наха. Оцу Марисис а, Бишрул Мариси боху Делан мостагӀчой а, и санна болуш болу, тилхила болуш болу цуьнан накъостий боцчара боху цо. ТӀаккха кхоалгӀа волуш волу церан имам а Ахьмад ибн Аби Дуадул Къади олуш волу, и ву. Иза а жахмийчийн корта хилла бу иза. Корта хилла бу имам Ахьмад бин Хьанбалина зуламаш дойтуш, имам Ахьмад бин Хьанбала хьийзавайтина хилла боьхачу нахах бу уьш. قال: يا أمير المؤمنين, Ахьмад волчу замангахь хилла волуш волу паччахье аьлла цо. ХӀай муъминчу нехан амир, аьлла цо. ХӀара Ахьмад бин Хьанбала АллахӀа эхартахьа гур ву бохуш ву хьуна иза аьлла. СубхьаналлахӀ, АллахӀа оццул дукха аяташкахь, хьадисашкахь ша гур хилар билгалдаьккхина сецна лаьтташ хӀума ду иза. А цара гур вац боху, къематдийнахь гур вац. АллахӀ гур ву бохуш ву хьуна иза эхартахь. ТӀаккха: والعين لا تقع إلا على محدود. БӀаьрга, цхьа бӀаьрг тӀе ца божу хьуна аьлла цо, цхьа шен цхьа доза долуш долу хӀуманна бен. Цхьа барам болуш болчу хӀуманна бен бӀаьрг тӀекхеташ бац хьуна. والله تعالى لا يحد. АллахӀана барам хӀоттош бац хьуна аьлла. Гой хӀара Ӏакъидат, хьенан Ӏакъидат, жахмийти Ӏакъидат ю иза. АллахӀ гур волуш хилар, иза бусулбачу нехан Ӏакъидат ю иза. وهو ممن ينكر العلو والاستواء الرب على العرش. И ву иза, и Абу Дуада, Ибн Аби Дуада, АллахӀ лакхахь хилар, АллахӀ Ӏарш тӀехь хиларна инкарло йина хиллачарах ву иза. ТӀаккха вай хьахийна хилла волуш волу Ибнул АӀраби, имамул лугӀа хилла волуш волу, лугӀатангахь имам хилла волуш волу, цо боху: أرادني أحمد بن أبي دؤاد أن أطلب في بعض لغات العرب ومعانيها. Оцу вай вийцина хилла волуш волу и Делан мостагӀа, Ибн Аби Дуада, цунна лиира боху шега хаттар дан, Ӏарбойн маттахь лугӀатах лаьцна хаттар дан лиира шена цхьадолуш долу церан маьӀнашах. الرحمن على العرش استوى بمعنى استولى аьлла цо. АллахӀ Ӏарш тӀехь ву бохуш долу маьӀна оцу Ӏаршана дола дина, цо урхалла дина бохуш долу маьӀна ду, элира цо. Оцу Ибн Аби Дуада. И меттехь цунна жоп делира оцу Ибнул АӀрабис: «فقلت: والله لا يكون هذا ولا أصبته». ВаллахӀи, дан ма дац иза, я хьо нийса ма ца аьлла ахь иза. Ахьа нийса ма ца аьлла иза, иза дан а ма дац аьлла-кх цо. Иштта церан имамаша, виъолгӀа волу церан имам ву Ибн Хьиббан. СубхьаналлахӀ, Ибн Хьиббана а дуккха хьадисаш дийцина стаг ву и делахь, цу хӀумангахьа галваьлла хилла иза, цу Ӏакъида, цу вопросангахьа галваьлла иза, цуьнах лаьцна оцу Яхьъя бин Ӏаммарас далийна, цо АллахӀана доза хилар, АллахӀ меттиг хилар инкарло йина аьлла, Сижистан олуш йолу оцу гӀалара араваьккхина хилла, и цигара эккхина хилла иза аьлла, далийна цуьнах лаьцна. ТӀаккха хӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай хӀара, валлахӀи, хӀорш дийца, тӀаккха Къуръан тӀе Ӏеламчу наха дийцина, Къуръан чуьра далилаш, пайхамар хьадисаш, тӀаккха АллахӀа меттиг хилар, АллахӀ Ӏарш тӀехь хилара дукха хьадисаш ма ду, тӀаккха асхьабашкара деана ма ду, тӀаккха сахьихь долуш долу хьадисашкахь ма ду. Бухари, масалан, дӀадерзочу хенахь цхьа хьадис хьахор ду вай, Бухарис дийцина хилла долуш долу АллахӀо пайхамар стигала ваккхар. СубхьаналлахӀ, пайхамар стигала ваьккхина олу, АллахӀо цигахь цуьнга къамел дина, ламаз тӀе а диллина олу. Оцо ца гойту иза АллахӀ стигала ваьккхина хилар, АллахӀ стигалахь хилар, Ӏарш тӀехь иза хилар, пайхамар цига хьалаваьккхина хилча. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамарш гина-кх цунна хӀора стигалахь, юха АллахӀо и ламаз цунна тӀедиллинчу хенахь, иза Муса-пайхамарна тӀекхаьччу хенахь, АллахӀо 50 ламаз тӀедиллина хилла-кх иза, цул тӀаьхьа Муса-пайхамарна тӀекхаьччу хенахь аьлла-кх цо: «Мича хӀуманца чӀагӀо йо хьуна хьан Дала?» аьлла, Муса шега хаьттинчу хенахь, оцо аьлла-кх, АллахӀо 50 ламаз тӀедиллина шен умматана аьлла. «Вало, АллахӀе деха», аьлла цо, юха а гӀой, «АллахӀе деха, хьайн дай де», аьлла, «хьан уммат ницкъ кхочур бац цунна», аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Жабраил-малайка иштта ишар йира боху дагаволуш, Жабраил-малайко цунна: «Хьайна лаахь, деха АллахӀе», аьлла, юханехьа АллахӀа, فعلا به إلى الجبار, Жабраил-малайка хьалделира АллахӀ волчу, цуьнца цхьаьна, فقال وهو مكانه, и АллахӀ шен меттехь волуш, то есть оцу лакхахь волуш. Иштта даьхкина вай цуьнца цхьаьна ийман дуьллуш ду, иза бакъ хилар тӀехь а, иза къобалдеш ду, и къобал ца дар, иза дӀасахьийзадар, иза дӀадаккхар, и маьӀнаш дац бахар, иза жахмийчийн Ӏакъидат ю. Лекха сийлахь волчу АллахӀо нийса хила долуш долу дин тӀехь нийса хила йолу Ӏакъидат тӀехь чӀагӀдойла вай. والحمد لله رب العالمين.